O lama hwnkhe to prai onek balokjak lama kwcham mo to Hatkata to Podobil lama. Tei yang o Ratanpur jotono mo paimani mo lama. Hwnkhe mo lama to agi Pradhan Mantri Sadak Yojana hinwi phaimani. Hwnkhe je babe mo lama swnamkha, swnamwi ek mas se kaliya na mo lamani mane atwi kharap condition thangkha. Buphuru swnamjakmani mo? Mo hwnkhe ang bo aswk exact muitu le maliya. Tokhono swnamwi ek mas rok hwnkhe no twi lama wngkha kagwi thamkha jotono mo. Aswk mane dui number khe swnamjak mo. Hwnkhe busuro balok kha da mo hai wng tongmani? Obo hai wngma khai to balok kha. Onek balok kha. Atwi ang je oro kaijak phaiphuru hoito mo mutwi malai manang. Acha. Hwnkhe tam sana muchung mo lama twi no? Mo lamani bepar khe tak tam sanai. Hapang hasteno. Mo to iko aswk je bosor sorkar thango phaio mo lama tak bo swnamjakya. Hwnkhe mo lamani bepar kebo nungnai kwrwi da wngkha atwi ta. Nong obo to Poddobil model village hinjago. Hwnkhe o jaga CM ni model village ba current rok disturb rok hai da wng current rok khe? Current rok to, current rok bo wngo. Current rok ta wngya tongnai. Kisa misa watwi phaikhe no current rok bo thango. Atwi ta sopsa current thango bisi tongya. Dara ni mung khe? Ani mung khe Sukhendu Debbarma. Obo bo jaga ni simi obo tei bo jaga o sogwi o lama? O lama sogwi o Hatkata. Hatkata twi, Hatkata pakha yang Khowai bo sogwi o. Yang Ratanpur sogwi o, Belsora. Bogobil joto sogwi o mo lama. Da bwskang phaji nwng biyang thangnai tong? Mo ta ang Poddobil route o thang tongo. Okay, hambai. Hambai dara, hambai. কই থেকে আইছিলেন আপনি? আমি তো আইছি মোহনপুর থেকে। ও, মোহনপুর। মোহনপুর আপনি এই রুট দিয়ে চলেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি এই সমতল পদ্মবিল। আচ্ছা, এই রোডটা আপনারারই না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এই রাস্তাটা কত বছর ধরে হয়তো প্রথমে একটু ভালো আছলো, এখন তো চলতেই পারি না, একবারে বেকার হয়ে গেছে। আমরা চালাইতে অসুবিধা হয় গাড়ি। তো এই রাস্তাটা নিয়ে কেউ মানে উদ্যোগ মানে বানানোর জন্য কেউ কেউ তো আলোচনা করে না, মানে আপনারে পাওয়ানে আমি কথা কইতাছি, যদি রাস্তাটা ঠিক হয় তাহলে আমরা ভালো হয় আর কি। আচ্ছা। এমনি আমরা চলতে কষ্ট হয়। এই রাস্তার নামটা কি? মানে কোখান থেকে কোন জায়গায়? আপনার ইয়া, শ্রীরাম ঠাকুর পাড়া। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তো এটা হাটকাটা টু? হ্যাঁ, হাটকাটা টু এই পদ্মবিল। পদ্মবিল। হাটকাটা টু। আচ্ছা, ঠিক আছে। আচ্ছা, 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 দাদা, আপনি, আমি তো দেখতেছি কদূর আগে, হ্যাঁ। আপনি ঈদ দিয়ে আইছিলেন, হ্যাঁ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনি কি কারণে আপনি ওই মাটির রাস্তা দিয়ে আসতে লাগলো, এটা একটু বলবেন? আমি সৈনিক তো চলতে পারতাছি না, যার ফলে আমি এখন মাটির রাস্তা যাইতে বাধ্য হইছি আর কি। আচ্ছা, রাস্তা খারাপের কারণে না? খারাপের কারণে। আচ্ছা, কই, আপনি এখন কই যাইতেছেন? এখন আটকাটা যাইতেছি, আটকাটা বাজার। তো এদিকে কই গেছিলেন? আমার অফিসে। ও আচ্ছা, তে আপনি এই রুটে দিয়ে আসা যাওয়া করতেছেন? না, সব সময় আমি আই না। ও আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আজকে আইছে, কাজ ছিল লাগিয়া। রাস্তা খারাপ গতিকে আই না আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, তো এই রুটের ব্যাপারটা নিয়ে একটু বলবেন? না, এটা তো আমি আর কিতা কমু কন। আমার গাঁও সভার লোক যদি কিছু না কয়, আমার তো কিছু কওয়ার নাই আর। তারাই কইব। এবার যদি আপনি কোয়ার মাধ্যমে না, আমি যা বা আমরা কইলাম, হ্যাঁ। চলতে পারি না, এই কারণে আমি অন সাইডে যাইলাম আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। নাইলে তো মিডলেই চলতাম। আচ্ছা, ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Mo je lama twi him tongnai, thang tongnai, phai tongnai, bwkhak twi nono belai hambai. Hingke lai thanai BJP IPFT sorkar 5 bosor to lai kheno. Double engine no. Double engine no hinmano. Hingke neta montri rok to borok kaham no naio. Kintu local netritwo jara tongnai rok borok ni sak tharmung kwrwi ni bagwi no chwng tamo hai dosa o lama mwrwkhe chwng himlai ma tongo. Hingke tabuk teisa BJP IPFT sorkar no teisa achuk soka Tripura hapango. Tak bo chini kunu wngjakya. Chwng DM o thangkha, DM o thangkha, DM o thangwi akoi kam order wngkha, hingke durbhagyo krome o contractor no thwi thangkha hinwi khwnao chwng. Hingke bwsla no khaidi hinwi samani bwsla bo khaina gosiya. Tabuk khe abo teisa pending kwchajak, teisa chief engineer ni aro chithi pathok kaise, proposal pathok kaise, work order kaise, kam wngnani aswk jaga o tabuk kwchajak. Mo lamani tam bwtwi wngkho, tam wngkho hin mo lamani jeta bo jojona de, mo Pradhan Mantri Sadak Jojona de. Pradhan Mantri Sadak Jojona no wngna sombhoboto kagoje kolome to aswk sothik saimaya. Tobo aptwini ni rijak tongmani agio signboard. Hingke lama bo eto baje khai no swnamjak kha, ek sapta phano wngliya. Carpeting ri rimani ek sapta ni pore kuktroi ses. Hingke side o drain tongmani aborok bo rijak ya. Mane khub nimno maner kam wngkha, a karone mwswk jora twi kakna kwlai ta. Hingke sabo naiphikha o lama no twiwi? Je chini neta montri joton thangka aphuru khe agi CPM amolo khe hino mono CPM ni neta montri rok nukya da. Ya CPM sorkar bai thamangkhe CPM rok de chajak amono BJP IPFT sorkar rok nukya da tak bo swnam maya. Ngai chwng wngkha jonosadharon kai ko lama hamya bo cycle se hamya khatok khatak. Mane tam hinani engti gari cholnani moto kun jus jui koliya. Borok suru se him maya hisab khainai khai. Ang hai jaga o chwng Gupat hai tongo. Gupat. Dinmung Korong Kiring norok nukha na. Ekdom Boktopara to Sriram Thakur baya Hatkata jora post pura hamya. Chwng tabuk PWD o thang chwng naikha bo chithi pathok kaham sao. Chithi pathogwi tabuk teisa work order khlaiwi kam wngya hwnkhe chwng agami next time o pal miliwi tamhinani wansa, toksa, Tiprasa, mane jotono je Tripura rajyoni borok no twiwi no chini mo area ni no Poddobil, Sriram Thakur Para, Somotol Poddobil, Hatkata, wansa rok, Tiprasa rok no twi, jotono twi chwng kaisa Agartala to Khowai highway road block khlainani hinwi porikolpona tongo. Agami 1 mas ni bisingwi wngya khai, mo lama no 1 mas ni bising meramot khai riya khai. Eni to kok contractor to masa thwino mano. Bo to borok. Achai khe mane bo thwinai. Abo songsar ni niyom. Hingkai bo saichung ya bwle contractor. Alka tei se nwng alternative thepadi. Chwng abono naio. Chwng susto, santi, sringkhola babe no lama kaham khai swnam rijakna wngthun. Abo chini Poddobil PWD SDO no bo koinai. Hingkai SDM no koinai Khowai, DM no koinai Khowai, DM o to chwng thangjak, onek bare bare thangjak, PWD bo thangjak, haiphano borok bo asas rio, asas rimang rimang bigoto 7 theke 10 bosor chwng omswk khe nasingkha. Hingkai chwng aboni bagwino chwng nijino bo gorbito ma khlaio je agami 1 mas ni bising mo lamano swnam rijakna wngthun, jotono no hambai.